Hello guys, aji bi notun video ekta te apuni khan sob welcome back kuri ase. Aro aji toh hoile ami Dimapur te ahi kena ase. Etia aro moi la etu chutu baba cousin khan la ghor te bhat khabole mati ase. To etu karne tate jai ase. Apuni khan ke moikhan la dinner aro moikhan ja rasta te etu view khan kineka pabo Dimapur te, etu khan sob apuni khan ke dikhai dibo. To apuni khan sob sai thakibi de koina janai di ase. Etu ase moi la ekdam moi la dost, tai para drive kuri ase. Driving skill toh hoile ekdam A1 ase. Tai Dimapur aro etu Kohima major te etu cholai ase. Tai la taxi toh sabi ekdam nutun ase. To apuni khan bi berabole mon jai koise koile Dimapur pra Kohima jabole karne apuni khan taxi lagi koile tai ke contact kuribo pare. Moi description te tai la contact number hali kena rakhi dibo. Aro etia sabi apuni khan gari condition toh dikhi ase, ekdam brand new nutun ase. Buhibole bi eman comfort pai ase. To ena kurina moikhan bi kali Kohima jai na ase etu taxi te. To buhibole bi bishi comfortable ase etu. Sabi apuni khan ke misa koa nohoi de, tai la driving skill toh kineka ase apuni khan. Moi etu gari bitor te buhi kena camera loi ase, tai la smooth sabi. Ekdam hila hili nai. Aro eneka bhal. Aro seat khan sabi ekdam nutun ase, apuni khan bi dikhi ase sabi. Ekdam buhibole toh comfortable. Aro yate sabi jaga etu laga ama khan knee rakhia laga clearance bi sabi eneka ase. Ekdam aram ase buhibole bi na. To etu karne apuni khan kunuba Dimapur pra Kohima jabole ase koise koile, koa nishina tai la contact number toh moi description te hali kena ase, tai ke contact kuribole pare. Ami etu jo hotel toh. Four lane toh eman moja ase na. Pungchise de, etia toh pungchise. Sob manu ulai ase. To etu ase, ghor toh pungchise, etia toh yate olop aram kuribo, aram kura piche te takhan ki khilabole ase, etu khai kena jabole ase. Etia toh sob kha lo ready hoise, etia khai lobo sabi. Guys, apni khan, moikhan bishi aise, moi ekla para khai ase, bhabi thakibo, takhan bi yate khai ase, sabi. Takhan toh bahar te yate enjoy kuri ase. Mangso. Goru mangso. Thik para khai ase hola. Bacha para khai ase. Bhal ase, bhal ase. Bhal para khabi. Family ekta bhal para khai ase de, sadi khan. Family dinner. Yate khai ase takhan. Aru moi toh kha khotom hua nai moi bi. Moi la thali toh yate ase. Hello guys, etiya toh kha loa sob khotom hoise, hoi kena etiya toh ghor te wapas jai jai ase. Aro apuni khan subscribe nukuri na kunuba sai ase koise koile, niche te lal button ase, tate dabai na subscribe kuri dibi. Kele mane hodai etu nishina la family vlog khan hali thakibo. Aro apuni khan last tak sai dia karne bi bishi khushi pa ase de koina etu sob sai last te apuni khan ke janai di ase. Aro koa nishina etu notun channel tate bi apuni khan jai na visit kuri dibi. Aro etu taxi la toh hoile apuni khan use kuribole mon jai Dimapur jabole karne, nohole Kohima para Dimapur ahibole karne koile, koa nishina description laga number te apuni khan contact kuri na taike huta huti kuribi. Gari toh hoile bishi comfortable ase buhibole karne bi etu, aro ama khan ni rakha jaga etu space bi bishi bhal ase koina etu bi apuni khan ke ekta apuni khan ke information nishina etu bi janai di ase. Thank you so much for watching till the end.